Club Junta, building better Africa. Ndikulandireni omvera nonse mchigawo chino cha kumasana. Ndine Pastor Moses Shumba uja ndinanena kuti kumasana kundibweresa mabomba kwambiri amalayo ndikudziwa makonzeka kuti mumvetsere. Kuchokera kuno ku Impiana Production Studio tikupatsirani nkhani zotchakuka bwino. Koma ndisanatero ndikufuna ndidzudzule mchitidwe umene ukuchitika mboma la Nsanje Chikwawa. Kuli mkulu wina amene dzina lake akutchuka kuti Mwandija, amene akufuna kusokoniza kwambiri DPP mchigawo cha Kushire. Ndikufuna ndimuyankhule Mwandija. Akulu ngati mwasowa business ina yake kuti muzichita kunsanjeko, mukadangopeza mwina yoweta ng'ombe kaya za Sidiki Miya Malemu kapena za Musa, mukamuuze Musa kuti ndikhoza kumaweta ng'ombe zanu. Koma zoti muziapusisa anthu kuti mukuthandiza chipani cha DPP mukuononga, sindikufuna kumvaso kuyambira lero. Mmene ndikuyankhula VN kangokufikani musiletu makhalidwe onyasa. Sitikufuna muzaonongese dzina la DPP kuti linangongola ndalama za anthu inuyo mumapangira kampeni ngati munamva kuti ku DPP ko kulibe anthu amene angati kuchita kampeni. Inuyo ku DPP mulibeko mpando uliwonse kuyambira ku area, ku constituency, ku branch, ku district, ku region, ngakhalenso ku NEC. Simukudziwikanso ndi wina aliyense wa ku chipani kupatula okhawa amene amakusekererani zopusa zimene mumapangenuzo. Ndipo mudziwe izi kuti ku NGC kuli anthu amene tinakawasankha ifeyo, tinakawasankha ku convention, ku Komesa Hall, inuyo kunalibeko. Zina lanu sinapezekeko, ndipo inuyo sitikukudziwani. Musamatenge zinthu zopepera zimene mukumapanga inuzo kumabweresa anthu kuti awa ndi a DPP kawavotereni. Mukumapita ku Lilongwe makakongola ndalama kwa anthu ena ake, manatatiza kubwezerani DPP kalowa mboma. Inuyo mwini mphamvu zanji zokutenga ndalama ndikuwabwezera anthu mudzera muzina la DPP. Mukumapita ku Blantyre makapeza anthu amene mumadziwa makongola na DPP yandituma muningongoze ndalama zakuti tipangire kampeni. DPP sikusowa munthu oti amukongoze ndalama. Musonongese mbiri ya chipani cha DPP. Mr. Mwandija, dzina lanu ndikulibweza kuti anthu akumveni, kuli Mwandija kumeneko. Ndipo amene waberekedwa ndi Mwandija mumapangisa misonkhano mudziwe kunena kuti ndalama zimene akugawazo, akumaperekazo, akumachita zokakongola kwa anthu ena ake muzina kuti DPP yamutuma. DPP sikutuma munthu kukongola ndalama kumakapasa atsogoleri ena kuti azikapangira misonkhano ku Nsanje kapena ku Chikwawa. Ayi, kulibe. DPP kamapanga misonkhano imakhati yokha yakhala pansi ngati chipani. NGC meeting imakhala pansi anthu amene tinawasankha ku convention kuti inu amene muyendese chipani. Koma ngati kuli ena amene alibe ndalama zoyendesera chipani, please asapalamule ngongwe zimene zizapangise manyazi chipani kutsogoloko kuti Mwandija akukwenyedwa muzina la DPP. Sitikufuna kuzamva zopusazo. Mwandija alibe mpando wina uliwonse ku chipani, kuyambira ku district, ku constituency, kaya ku area, kaya ndi ku region, kaya ndi ku constituency, kaya ndi ku NEC. Alibe mpando wina uliwonse. Ndipo sakudziwika ngati ndi supporter chabe wa chipani. So asabwere muzina kuti chipani chikumutuma kuti azikakongola ndalama kumapangira anthu misonkhano. Ndipo zimene akupanga iye zakupanga business. Akumakatenga ndalama uko nkupereka mwina machisanzo atenga mwina 10 million. Kuchipani anthu amene akumadzona nawo apasa mwina 6 million. Ndoti 4 million ya ndi yake akusiya mthumba mwake. Koma kujako kulifiga 10 million imene akuidziwa munthuchi. Zonsezi zikazafukuka tidzachita manyazi ndife a DPP. Sitikufunanso kuti Mwandija aitanise anthu amene ali ndi maudindo kaya ma constituency ku Nsanje, ku Chikwawa, kuti ndikufunani kunoko. Akufunani munjira zanji? Akufunani wamutuma ndani? Ndipo iye akufunani ngati ndani ku chipani cha DPP?
atsogoleri nonse achipani cha DPP mumve ichi ndipo ndinene izi kuti amfumu achimombo akwiya naye kwambiri Mwandija. Ndinene izi mafumu ambiri akunsanje kuphakizapo azibusa ambiri andifikira ine kuti ndiyankhule izi on behalf of iwo kuti sakusangalatsidwa ndi mchitidwe wa Mwandija zimene akupanga ku chigawo cha kumtsinje wa Shire. Komanso atsogoleri ena achipani akunsanjeko kuchikwawa kwanena kuti mumuuze Mwandija zimene akupanga akapitiriza timutidzimula. Nemawu awa ndikuyankhula on behalf of anthu akunsanje noti kuti ine ndangozipeka. Mumve iweyo Mwandija, umve mawu kuti anthu akunsanje akukonzekera zimene ukupanga iwezo ukoza kwayitana abwera ngati akukukonda koma kakutidzimulira konko chifukwa iwo zikuanyasa zimene iwe ukupanga. Usaononge chipani cha DPP. Ndakusokosera kulinga utamva koma ineyo ndayankhula malo mwa atsogoleri a DPP komanso malo mwa atsogoleri a chipani cha DPP mchigawo cha kumtsinje wa Shire. Nsanje chikwawa sakufuna kumvaso dzina la Mwandija. Ku NGC meeting kumene tinakasankha ife atsogoleri mchigawo chakumwera kuli Vice President Honorable Joseph Machola Mwanamveka, kuli Regional Governor amene ndi Bambo Nchacha Chikuni cha Usi, ndiye kuli ena kumeneko kamene amadziwika amabwera kumeneko ngati achipani. Kuli Mayi Maria kumeneko director wa Mayi amene akudziwika kuchipani amene ali ndi mphamvu zoyitanitsa atsogoleri a chipani ndi kuwauza zimene chipani chikufuna. Koma usati Mwandija ayi, ngati amudya ndiyena koma inuyo kumeneko simunamudye, inenso sindinamudye, wazidya yekha. Tunena izi atsogoleri a chipani amene akugwisa ndi ntchito kumanena kuti ndigwisa ntchito ndalama zanga. Mwandija alibe china chilichonse, mumufufuze. Ngapapa ngati ali ndi ndalama ndi zimene amakakongola uku mu zina la DPP. Chipani cha DPP sichinatume anthu kuti azingongola ndalama. Mawu amene mwagwiritse ntchito mwamve ndipo mwatenge kuti mawa azakubweretserani milandu imene muzasowapo ithawira. Mwandija alibe mphamvu ina iliyonse ku chipani yomauza anthu kuti ndikufunani. Amene angapanga zimenezo ndi akuluakulu amene ndayatchulawa, ndi amene akudziwika full stop. Ndiye Mwandija usamale kwambiri nthawi yatha. Usasogoleze ma primaries, wasiye anthu akunsanje amene ndi atsogoleri a chipani, a constituency, a region, a district, asankhe amene iwo akumufuna. Usawapangire zochita. Ngati ndi business yakoyo ufune kumene kuli tomato uzikaoda uzikagulisa pa nsanje boma, pa nchalo, kwa Jeratu, ku Mitondo kapena pathabwa. Koseko kumakhala misika. Kaufuna kulivuzu utha kupita, kumasenjere utha kupita uzikagulisa. Koma usapeze ndalama kudzera mu zina la DPP. Amalawi nkhani imene mafuna ndikupatseni masana uno yonena kuti Mayi Annabel Ntalimanja agwidwa njakata. Mathematic machine ija amafuna abwezerese mayina amene anachosedwa amwaja, anachoka mwaja koma zikuwakanika. Ndiye machine aja awatengaso abwera kumene anagula kuti mina akabwezerese system imene imapangira tako mayina a anthu aja kuti abwezeretsedwe. Koma ndimafuna ndinene izi kuti Amalawi sitililede kugwisa ntchito mathematic machine. Amalawi mumve uthenga wangawo kunena kuti mathematic machine sikugwiraso ntchito. Anthu mukonzekere manyu. Njira ina ndinena kuti mmene President Lazarus Chakwera amakachesa ndi anthu ku State House. Anthu aja amatenga mu mabasi akusalima, akudowa uku, ena kutuku, ena kunkhotera uku. Amakapita anthu aja ndicho votera komanso ID yawo. Ndiye amakalowesa mayina mu mathematic muja. Lero apeza kuti mathematic ija mayina onse aja
mulibe monso achokamo, system ikuchitika. System ikuchitika, akuzungulira mutu choti chikuchitika ndi chani. Ife tikamayankhula timakhala anthu openga osadziwa chimene tikuchita, koma timadziwa chimene tikuchiyankhula ku mtundu wa Malawi. Si mathematics sikugwira ntchito. Pa 16 September sizatheka, anthu azavotera manyu, azawerenga manyu, ndipo azaulusaso manyu. Zimenezo muzidziwe ndipo Amalawi muzigwiritse ntchito. Palibe amene adzakwanise kubera pa chisankho chikuberachi. Mawu amene ndifuna mwamve. Palibe MCP chiyambire chilengedweni dziko la Malawi. MCP sinaberepo. MCP imangokhala ikuberedwa. Nthawi yonse ya UDF ija imaberedwa. MCP imangolira mpaka na yalolanso mboma moyikokera ndi zipani zina 8 iwo ngati 9 lero ndimene akulamula. Ndiye kubako sangakwanitse. MCP sinabepo, MCP payokha sinawinepo, ndipo MCP sikuwina. Izi ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi, mudziwe mumve zimenezo. Chifukwa anthu ambiri mumadandaula kwambiri, Pastor Shumba, tiuzeni, Anabelo Ntalimanja, Anabelo Ntalimanja wachepa kwambiri, sangakwanise, ndipo Yesu kumene amakhalako akudziwa kuti zandithina koma nditani. Akakhala wina avomereze mwansanga kuwauza Amalawi kuti no Amalawi mathematics kulibe, ndi manyu yokha. Nkhani yomaliza imene ndifuna ndikupatseni masana uno ndionera kuti ma verification opanga kuona mu system ya zovotera akwenera achitike by May kapena June, before July, kuti zipani zonse zichitire umboni kuti palibe chilichonse chimene cholakwika mu system yawo ya MEC pamene tikupita ku chisankho cha dziko lonse la Malawi, general election, kuti zipani zonse zikhutitsidwe, zivomereze kunena kuti palibe chinyengo chimene chidzachitike, ndipo mu system muli bwino. Ndi malamulo a dziko la Malawi kuti zimene zizichitika povomerezana onse pamodzi. Ndi Anabelo Ntalimanja alibe mphamvu yoletsa kuti palibe kuona mu system. Anzawo onse mbuyomu amavomereza zimachitika. Majeni Ansa anakhalapo pa mpando menewo, anavomereza zinachitika. Ndiwe ena onse amene adusa mbuyomu, iwo okhawa asakhale duli, asakhale shasha, avomereze kuti zipani zosusa zikaone mu system kuti palibe chimene chilipo choopsa chodetsa nkhawa. Ife chimene tikufuna ngati Malawi ndi free and fair election, tripartite election imene ikusogozedwa ndi president komanso aphungu a nyumba ya malamulo, kuonjezerapo makansala amene azipopa kuti ayima nawo ndi kupikisana nawo. Amalawi musadere nkhawa, dzikoli ndi lathu, dzikoli tinakula konkuno, ena tabadwira konkuno, sitikuyenera kuopsezedwa ndi wina aliyense. Musaopenso wina aliyense. Dzikoli ndi losiyirana, ndi la matipate. Utsogoleri ukakhala wonunkha timanchotsapo akapume abwerepo wina. Ndi mmene ifeyo tinasankhira posankha boma la zipani zambiri. Choncho wina sakakamire pa mpando ngati sitikumufuna. Waipitsa achoke, ena mukonze kuti unaonongatu ndiye tifati kukonze. Okonzawo aliponso azakhalapo kuti awanaononga motere tiakonze motere, awanaononga motere tiakonze motere. Zimene tikuzifuna ifeyo. Komanso kusapezeka kuopsezana kwina kulikonse. Chifukwa mutatimanga ife ma activist zilibe ntchito, suti anthu azasiya kuvota. Suti anthu azavota ifoti ife tilipo. Anthu azavota ife chilungamo akuchidziwa. Ndinayankhula kuti ma activist tili pa chiopsezo.
nkhani ndionena kuti zimene zikuchitika kwa MCP zonyasa zonunkha zikumabwera pambalambanda chifukwa cha ife maactivist. Choncho MCP sikupuma ndi ife maactivist ndi akonza ziwembu zawo kuti atichitire, kutisowetsa, kutimanga, mwinanso kutipha kumene, kuti mwina atiseke pakamwa. Ndeni mafuna kuti amaactivist tiyeni tisamale, moyo ndi mpamba. Agang'anthiwa akatigwira akufuna kutipweteka. Kuli mapoison amene anapangidwa kale, atha kunamizira kuti ukudwala pita kuchipatala, kapena osanayenso ukudwala iye kuti malamulo amasono andende anasintha, muzipita kale kuchipatala azikakuyezani, muzikalandira katemera akukakubayani poison. Choncho tisamale moyo maactivist anzanga, masiku asala ochepa, 152 days ndiyo chepa kwambiri. Timpemphe Mulungu chachikulu, tizisogoza Mulungu pachino kuti Mulungu atipewetse muzoyipa zimene akukonza agang'antha amenewa kuti zitidutse, ngati muliri umene utidutse kuti tifikireko tizavote nawo. Malawiyu si wawo, Malawiyu ndi watonse ngati Malawi. Chisankho tikazasankha amene azawineyo azakheti wawinadi muchonadi, anthu amukonda, anthu amuvotera ndi mtima wawo onse. Pempho langa lomaliza, mama wandapemphanso kunena kuti atsogoleri nonse azipani zotsutsa mulolerane wina ndi nzake kuti tichotse Goliath amene tili naye. Mama waso ndayankhula choncho, pangani umodzi, tonsefe ndi amodzi. Muchanapangira zathu muchaka cha 2020 onse 9 kuyima pamodzi kumusankha amene akuwononga dzikoli kuti atsogolere. Inunso loleranani kusankha munthu mmodzi kuti akhale patsogolo. Cholinga si udindo amene mukufunawo, cholinga mupulumutse Amalawi amene mukufuna kuti muzidzalamulira kutsogoloko nthawi ndi nthawi. Koma mukapanda kutipulumutsa, kulamulanso kwa inuyo kudzavuta, chifukwa anthuwa akufuna akhazikitse one party system ndiye simuzawakwanisa kuwachotsa chifukwa mphamvu zidzakhala kwa iwo. Inuyo mphamvu muzakhala mulibe ngati imene muli nazo panopa zochepazo. Ndiye mukatimvera mawu athuwa muzakhala mukusinthana mpaka wina aliyense wa inu azalamula. Bola kulolerana, mumodzi muli mphamvu. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Amene akundifuna pa namba yanga ndi imeneyi 083 303 6 ndipo imalemba Moses Shumba. Mukhoza kundiyimbira mamawa, masana, madzulo, usiku, nthawi iliyonse imakhala online. Sinimaopanso kuyankha call, mukhoza kuyimba so kakale private number ndikuyankhani. Sinimaopa, ndimayankha wina chifukwa ine ndilibe vuto ndi munthu wina aliyense, ndilibe mangawa ndi munthu wina aliyense. Mangawa anga ndi kuzunzidwa kwa Amalawi kumene ali nako mtsiku la lero. Amalawi akazakhala pa mtendere, inenso ndizakhala chete ndipo simuzandimva. Koma as of now sindikhala chete posayenera kukhala chete. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.